السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Chers frères et sœurs en islam, tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver e so permision sertennman, li pe permet nou pou nou kontigne avek nou rapel di zour. Nou pe kontigne avek kelke ahadith e Koran, e verse di Koran konsernan size ki nou finn trete dan nou de dernie sesion kom rapel di zour, se konsernan enn realite, enn verite ki a okenn moman nou pa gagn drwa dir nou'nn fatige tande, nou'nn plin tande, oubien nepli inportan pou tande. Nou lamor se enn kiksoz ki nou bizin toulezour. Nou pe al dormi leswar avek konsians ki nou ena pou mor. Nou pe leve lematin e dan nou lespri ena ki nou ena anfas de nou enn realite ki apel lamor. Akoz samem ki Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kouma nou finn trouv dan bann parol ki finn travers avek nou, e ankor dan sertenn lezot de so bann parol, li ti kontan rapel bann dimoun konsernan sa gran verite la, e li ti pe rapel limem, li ti pe rapel limem avan tou, كفى بالموت واعظا يا عمر, lamor li sifi pou twa kom rapel, o Omar. Chers frères et chères sœurs, kifer sa kantite linportans la, kifer sa kantite lanfaz la? Parski sakenn parmi nou, nou finn vinn lor later, nou lavi finn ena enn komansman. Nou finn grandi, nou finn ariv enn laz, nou finn atenn laz de rezonnman, nou finn koumans konpran. Depi ki nou finn atenn sa laz la, an term sharia, nou finn vinn moukallaf. Nou bann aksion finn koumans konte. Nou finn vinn redevab anver Allah subhanahu wa ta'ala konsernan sak enn aksion ki nou antrepran dan nou lavi. Aksion avek nou lame, lipie, aksion avek nou leker, aksion avek nou lalang, aksion avek nou lizie, aksion avek nou larzan. Apartir de sa zour la, nou finn vinn enn dimoun ki nou ena enn mision a akonplir lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e dan nou latet, nou lafwa, nou iman, li touzour pous nou pou ne pa oubliye ki nou ena enn lafin. nou ena enn lafin. E sa lafin la, se nou lamor. Lamor, se lafin de nou dele ki Allah Rabbul Alamin finn donn nou. Sakenn parmi nou, fodre pa nou oubliye sa verite la. Nou pa'nn vinn lor later pou toultan. Nou pa'nn pran nesans pou viv lor later pou toultan. Pa zis nou pa'nn pran nesans pou viv pou toultan. Nou pa'nn pran nesans lor later, Allah, pou nou viv kantite nou anvi. Nou finn pran nesans kan Allah finn oule, kan li ti finn dekrete, e li finn fini dekrete osi kan nou lafin, lafin de nou dele. Nou dele inn fini ekrir, ser frer e ser ser. O twa zenn garson, fiy, o twa adilt, o twa ki finn atenn laz de la vieyes, rekonet sa verite la. Nou ena enn dele ki Allah finn donn nou. Taler, inshallah, nou pou pran konesans enn tipe plis an detay de sa dele la. Lamor, se lafin de nou dele. Kan ou kone ou ena enn kantite d'enn kiksoz, e ki sa kantite la, li limite, ou antan ki enn intelizan, ki ou fer? Eski ou servi li kouma ou gagne? Eski ou gaspiy li? Eski ou servi li initilman, san profite, san ki li aport ou profi? Oubien ou vey a seki ou servi li dan enn fason ki ou profit maximum avek li? Ou vey a seki ou napa perdi de sa kiksoz limite ki ou ena la. Nou lavi ena enn limit. O twa ki pe fer neglizans, o twa ki pa'nn pran sa realite la an konsiderasion, to lavi ena enn limit. Se enn dele ki Allah finn donn twa pou viv lor so later. E sa dele la pe ariv a so fin. Akoz sa mem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsey nou, li finn ordonn nou par so parol, "اغتنم خمسا قبل خمس." Profit de sink kiksoz avan ki lot sink kiksoz vini. "شبابك قبل هرمك", profit de to zenes avan ki lavieyes vini. Lazenes napa pou toultan. Lazenes se pandan kelke zane de to lavi. Profit li, profit li ki ete? Profit li pou fer fitna lor later Allah. Profit li pou koronp later Allah. Profit li pou, vedir profit li, on dire, zis pou to zwisans, zis pou to satisfer to dezir, to pasion. Profit to zenes dan ibadat Allah, dan lobeisans Allah. Ena boukou kiksoz ki dan to zenes to pe kapav fer e ki, enn fwa ki lazenes finn kit to lavi, to pa pou kapav fer. Ena boukou kiksoz ki, pandan ki to zenn, to pe kapav fer. Li dan to disponibilite, dan to dispozision. Enn fwa ki to vinn vie, to pa pou kapav fer. To pou plere, to pou vers larm, to pou sipliye Allah. Lazenes inn fini ale. Profit de to zenes avan ki lavieyes atrap twa. "وصحتك قبل سقمك." Profit de to lasante avan ki lamaladi atrap twa. Ki kantite kiksoz ki to fer kan to bien, to kapav fer selman kan to bien? Ki kantite dimoun azordi, ki kantite dezir, li pe anvi fer swalat, li pe anvi al masjid, li pe anvi, me qaddar Allah, li finn alite par enn maladi kelkonk, ki Allah protez nou. Profit de to lasante pou to fer roukou pou Allah avan ki maladi lerin atrap twa. Profit de to lasante pou fer sijda pou Allah. Get komie dimoun, masjid ki to frekante, komie dimoun ki azordi, wi, li ankor pe vinn masjid, li ankor pe fer sijda, me kouma? Li pe fer sijda lor sez, li pe fer sijda par sign. To pou atann sa moman la vini? Kan to lerin nepli kapav kabouse, kan to nepli kapav poz to latet lor later Allah, pou montre Allah ki to enn serviter obeisan anver li, ki to enn serviter ki rekonet to febles anver li, lerla ki to pou al plore pou fer sijda avek Allah subhanahu wa ta'ala? Non. Aster la li lemoman. Kan to pe kapav. وغناك قبل فقرك, profit de to rises avan ki to vinn pov. Seki to ena isi, pa pe koz zis larzan. To enn zenes, to ena devosion, to ena kouraz, to ena lasante. Sa, tousala se to bann rises sa. To ena lintelizans, tousala se to bann rises sa. Parski seki apel rises, tou seki Allah finn donn twa ki to pe profite avek sa lor so later, apel rises. Profit de to bann rises, pli partikilierman de to larzan, de to rises ki Allah finn donn twa. Komie dimoun azordi, Allah finn donn li, an kantite Allah finn donn li, li pe ezite pou li depanse dan le semin d'Allah. Li pe per, li pe sagrin, li pe sagrin, atansion so rises pou diminie. Ser frer, ser ser, samem kiksoz ki yer, li ti pe per, si mo pou donn dimoun mizer, be mwa, pou mwa pou diminie. Mwa ki pe travay, mwa ki pe rinte, kifer mo bizin donn lezot? Azordi, Allah finn pran par lafors avek li. Allah subhanahu wa ta'ala, li le, li pa le, li pe bizin depanse par enn maladi, par enn difikilte kelkonk ki frap li. Li pe bizin depanse, petet par milie oubien par milion, pou li regagn faver ki Allah ti fer lor li. Ser frer, ser ser, answit Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir enn gran verite. وفراغك قبل شغلك, profit de to letan lib avan ki to vinn enn kikenn angaze. Osi lontan ki to ena letan lib, profit de to letan lib. Ki kantite dimoun azordi, li perdi letan lib, li gaspiy letan lib dan kiksoz initil. Ki kantite nou bann zenn azordi, zot portab, zot internet, finn vinn fitna, zot pa pe kone, pe fer zot perdi letan, pe fer zot perdi letan, gaspiy letan initilman. Dan enn lepok parey, dan enn lepok kot to leker ti bizin ranpli avek lafreyer kont lamor, kont fitna, kont viris. Azordi, to pe gagn letan asiz 2 zer tan, 3 zer tan avek video game. To pe gagn letan fer konpetision pou score le plis, le pli gran score dan tel zwe oubien tel zwe. Vreman, se enn move semin ki to finn pran. Vreman, Seytan finn gagn twa dan so file. To letan lib, li limite, parey kouma to lavi. To letan lib, li limite, parey kouma to lavi. Alor, profit li avan ki li expire, avan ki li fini. Profit de to letan lib avan ki to vinn enn kelkenn angaze. E dernie, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, وحياتك قبل موتك, profit de to lavi dan so zeneralite, avek tou seki li kontenir to lavi, profit de to lavi avan lamor vinn zwenn twa. Lamor, li pou met fin. Li pou met fin a tou seki mansione dan sa hadith la lao. Lamor pou met fin a to zenes. Lamor pou met fin a to lasante, bon lasante. Lamor pou met fin a to rises, pe inport dan ki form Allah ti finn donn twa li. Lamor pou met fin a to letan lib. Lamor pou met fin a to lavi, parski se fodre to anvi ki lerla to zenes ena valer, lerla to lasante ena valer, to rises ena valer, to letan lib ena valer. Me san to lavi, nanye de sa bann kiksoz la napa pou profit twa, napa pou ena okenn valer. Ser frer e ser ser, sa hadith la, li trouv dan Al-Mustadrak, dan enn parol, Ali radiyallahu anhu, li dir, فإن اليوم عمل ولا حساب، وغدا حساب ولا عمل. Kifer nou bizin profit de nou lavi, dan tou seki Allah finn donn nou kom faver dan sa lavi la? Parski nou pe trouve ki nou napena okenn garanti. Li pa eternel sa. Nou napa konn so limit kot pe al termine. Ali radiyallahu anhu dir, "Fa inna al-yawma amal", azordi, to pe kapav fer aksion. Pandan to vivan, to ankor kapav fer aksion. To ankor kapav azir. Wala hisab, pena regleman de kont. To ankor kapav fer aksion, pena regleman de kont. Wa ghadan, apre to lamor, demin. Demin, vedir apre to lamor, dan tribinal Allah subhanahu wa ta'ala, hisabun, pou ena regleman de kont, wala amal, napa pou ena aksion. Vwala kifer enn mizilman, li bizin profit so lavi dan seki profitab, e sirtou seki profit li, vedir dan so axirat. Vwala kifer enn mizilman, li bizin profit so letan, li bizin profit de so rises, de so zenes, de so letan lib, de so lavi an zeneral, fer aksion, fer bon aksion. Parski sakenn parmi nou, se samem nou rol lor later. Nou dan enn konpetision. Ranpli nou balans avek bon aksion. Nou dan enn konpetision. Montre nou meyer dan ranpli nou balans avek bon aksion. Montre nou meyer, montre nou pli rapid. Montre nou pli abil dan ranpli nou balans kote dibien. Sa, li pou profit nou. Li pou profit nou dan dounia e li pou profit nou dan axirat. Sirtou, ki kiksoz? Ki kiksoz ki pou fer mwa konpran sa? Se kan mo pe viv avek konsians ki mo ena pou mor taler. Mo ena pou mor dan enn moman a lot. Alor, mo pou trouv linportans pou zet mo bann minit, mo bann segonn, mo bann lertan, mo bann zour, mo bann semenn, mo bann mwa, dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Chers frères et chères sœurs, raporte par Abdul Wahid ibn Safwan, li dir, nou ti ansam avek Al-Hasan Al-Basri dan enn janaza. Li finn dir, Al-Hasan Al-Basri, li dir, nou ti ansam avek Al-Hasan Al-Basri, enn gran tabi'i, dan enn janaza, dan enn mayet. Li finn dir, ki Allah gagn pitie lor lapersonn ki pe fer amal, ki Allah gagn raham pou sa dimoun ki pe fer amal, ki pe travay, ki pe fer aksion pou enn zour kouma azordi, ki ete, kouma azordi, li pe fer referans a lamor. Azordi, zot pe kapav fer seki zot bann frer dan kabar pa kapav fer. Azordi, zot ki vivan, zot pe kapav fer seki zot bann frer ki fini mor pa pou kapav fer. Parski tou arete avek lamor, chers frères et chères sœurs. Lamor, kouma nou ti aprann yer, lamor, li pou sot tou fizib. Bon dimoun, move dimoun, bon aksion, move aksion. Enn fwa ki lamor inn vini, napa pou ena aksion. Napa pou ena aksion de lapar de sa personn la. Napa pou ena aksion de lapar de sa dimoun la. Sa se enn lot size, seki bann lezot pou fer pou li apre so lamor, sa enn lot size, inshallah, nou pou vinn lor la. Alor li dir, ki Allah gagn pitie pou selwi ki pe fer amal pou enn zour kouma azordi. Azordi zot pe kapav fer seki zot bann frer dan kabar pa pe kapav fer. Alor, profite avek lasante e letan lib. Profite avek lasante e letan lib avan lapanik, avan lekont vini, avan lezour kot bann dimoun pou dan enn panik extraordiner, lezour di zizman, lezour apre lamor, e avan ki pou ena kont, pou ena regleman de kont, pou ena hisab. Chers frères et chères sœurs, kifer lamor se enn evennman? Se enn gran evennman. Se enn randevou, enn gran randevou. Enn randevou avek Malakul Maut. Eski ou'nn deza asize reflesi? Eski ou'nn deza gagn letan enn zour asize, reflesi ou randevou avek Malakul Maut? Chers frères et chères sœurs, enn kiksoz ki petet si ena dimoun inn gagn lokazion, bien pe, enn kiksoz ki Shaitan pa pou les nou fer sa. Enn kiksoz ki trenn lavi ki nou pe amene se dernie tan pa pou permet nou fer. avek sa lavi materyalis dan sa mond indistrialize, ki'nn angaz so zom, so madam, so zenn, so vie, so gran, so peti. Inn fer nou vinn bann esklav dounia, esklav pasion, esklav zwisans. Kot nou pou gagn letan mazinn? Kot nou pou gagn letan fer sa kalite refleksion la? Me li inportan ki sakenn parmi nou, pandan sa period de konfinnman la, se lokazion. Se lokazion pou ki nou esey fer enn vizion nou randevou avek Malakul Maut. Allah pe dir dan Soura 6, ayat 93, "ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت." O Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si to ti kapav trouv leta de bann zalim, si to ti kapav trouv, pa trouve sa, pa trouve kifer, se ghaib sa. Moman ki Malakal Maut apros avek enn dimoun, pourtan li dan enn lasam, li lor so lili lamor, tou so fami inn reyini. Zot tou inn reyini, pe asiste so lamor. Komie dimoun inn mor koumsa? Lor zot lili lopital, lor zot lili dan zot lasam, antoure avek zot fami. Me personn pa pe trouve ki pe deroule. Personn pa pe trouve kisannla ki prezan. Li ena randevou avek Malakul Maut. E si to ti trouv, si to ti kapav trouv leta de bann zalim, bann inzis, والملائكة باسطو أيديهم, kan zot dan lezangwas de lamor, zot dan lagoni de lamor, zot dan moman sakrat, e ki bann anz tal zot lame an dizan, bann anz finn tal zot lame an dizan, "أخرجوا أنفسكم." Ser frer e ser ser, si ou pe kapav, o moman ki ou pe tann sa ayat Koran la, esey ferm ou lizie pou enn ti moman, pou kelke segonn, fer vizion ou lor lili lamor. E seki Allah pe inform ou la, fer vizion pe ariv ou li. Poz ou kestion dan sa moman la. Ki sa zwisans haram ki ou pou aksepte la? Mem si pe propoz ou kiksoz ki ou ti pli kontan lor later dan sa ler la, ki li zina, ki li riba, ki li lamizik, pe inport ki imoralite ki to ti kontan, mazinn twa dan sa ler la. To anfas de lamor. Bann anz finn tal zot lame e pe dir, "أخرجوا أنفسكم." Tir zot rouh. "اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله." Azordi, zot pou gagn rekonpans dan enn pinision de limiliasion. "اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون." Azordi, zot pou gagn rekonpans dan enn pinision de limiliasion pou seki zot ti pe dir lor Allah subhanahu wa ta'ala, seki pa vre, e pou arogan ki zot ti pe fer avek so bann ayat. Lamor se randevou avek Malakul Maut. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn extre lamor de bann move dimoun. Kouma eski to pe prefer et parmi sa bann dimoun la? Kouma eski to pe kontan, to pe satisfe et parmi sa bann dimoun la ki pou gagn sa kalite lamor la, enn lamor, o moman de to lamor, enn pinision avek imiliasion? Kalkil twa ki pou vinn apre. Kalkil twa ki pou vinn apre. Tousala lakoz ki ete? Zis parski enn tel ti trouv mwa extra zoli dan mo labiyman indesan la. Dimoun, mo ti pe kas lizie dimoun, kan to pou soufer dan moman lamor. Ki zot pou kapav fer pou twa, sa bann dimoun ki to ti fer zot plezir, to ti dekouver to lekor lor sime? Ki zot pou fer pou twa, sa bann dimoun la? Samem bann dimoun ki ti pe pous twa ver haram, pran, goute, amize. Ki zot pou fer pou twa sa ler la? O moman ki to pe mor, avek enn pinision e avek limiliasion, reflesi, o mo frer, o mo ser. Mo pa krwar si to enn intelizan, to pou kontigne fer latet dir e to pou dir, "Pa fer nanye, mo pe aksepte pou mor koumsa." Mo pa krwar. To ti finn gagn anbete. Pena dout. To ti finn gagn anbete. To enn viktim sa lennmi asarne de lom ki apel Satan. To enn viktim de to sosiete ki finn pouri avek limoralite. To enn viktim de to sosiete. To enn viktim de ledikasion ki to finn gagne, ki finn plito fer twa vinn materyalis, ki finn fer twa vinn plito sekilaris, ki finn elwagn twa depi bann realite parey. Allah pe donn twa lokazion pou et raple. Allah pe donn twa lokazion pou et raple. Sezi sa lokazion la, o mo frer, o mo ser, retourn ver Allah. Si to'nn pran enn bon desizion, alhamdulillah, li pou bon pou tomem. Si to'nn pran enn bon desizion, gras a sa rapel la, inshallah, li pou bon pou tomem. To napa pou fer personn dibien. To pa pou rann personn servis. Pou to prop nafs. E mem si to pa'nn pran bon desizion ki bizin, lamor pe vini. To pou bizin fer fas. E se twa ki pou al soufer. Raporte par Imran al-Khayyat, li dir, nou ti rant kot Ibrahim al-Nakha'i pou rann li vizit e nou finn trouv li pe plere. Enn parmi bann kiksoz ki ti ena boukou dan lavi nou bann salaf. Plere, vers zot larm par lafreyer ki zot ena konsernan din, konsernan axirat. Alor, bann la finn dir li, "Ki pe fer ou plere, o Abu Imran?" Li finn reponn, "Mo pe atann Malakul Maut. Lamor se randevou avek Malakul Maut. Mo pe atann Malakul Maut. Mo pa kone sipa li pou vinn donn mwa labonn nouvel de Jannat, oubien li pou vinn donn mwa lamovez nouvel de dife lanfer." Cher frer, cher ser, kot sa nivo iman la, sa degre de piete la? Lor lili lamor, pe atann Malakal Maut, ki freyer pe gagne? Kone ena pou mor, pena sortir de la. Sa bann dimoun la ti pe viv avek konsians, ena pou mor, zot ti pare pou mor, zot ti prepar zot pou lamor, get zot freyer. Ki pe vini? Bon nouvel pe vini oubien move nouvel? Ki Malakal Maut pe amene? Bon nouvel? Kafann depi Jannat? Enn delegasion de bann anz ki kan pou get zot, pou fer plezir bann zoli anz, oubien kafann depi lanfer, oubien bann anz ki zis kan gete pou gagn extra per, zot orib. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou, ki li gid nou avan ki li tro tar, afin ki nou vinn parmi Bann ki pou gagn labonn nouvel o moman de nou lamor. Ser frer e ser ser, lamor, se lafin de nou lavi lor later e se le komansman de nou retour ver Allah. Lamor, se nou retour ver nou Kreater. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura 29, ayat 57, "كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون." Tou dimoun pou gout lamor, e answit, se ver nou ki pou fer zot retourne. Vwala kifer, bann frer e bann ser, kifer enn parmi bann sunna, enn parmi bann lansegnman di Profet alayhi salatu wassalam, kan ou tann enn maler, napa koz bann koze ki pa bizin, napa pronons bann parol ki pa bizin. Kan enn dimoun, kan li gagn nouvel d'enn maler, li napa koz seki pa bizin, li napa koz, vedir bann koze deplase. Kifer? Inn ansegn nou, okontrer, kan enn maler frap enn parmi nou, dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Sertennman nou apartenir a Allah. E se ver Allah subhanahu wa ta'ala, sertennman ki nou pou retourne. Ser frer e ser ser, lamor se le retour ver Allah. Soura 62, ayat nimero 8, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "قل إن الموت الذي تفرون منه." Dir zot, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa lamor ki zot pe sove de li la, "فإنه ملاقيكم", se li ki pe vinn zwenn zot. "ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة." Answit, zot pou et retourne ver le mond de linvizib, vedir dan axirat. La zot pe rant dan axirat. Lamor, se laport de axirat ki pe ouver. Akoz samem ki nou servi le term intiqal. Intel inn intiqal. Ki vedir intiqal? Intaqala. Linn, vedir, li finn kit enn plas, linn al dan enn lot plas. Linn kit enn mond, linn al dan enn lot mond. Linn kit enn mond, linn al dan enn lot mond, linn kit mond dounia, mond teres, linn al dan axirat, linn al dan barzakh, linn al dan axirat. والشهادة, e le mond vizib. فينبئكم بما كنتم تعملون. Kiksoz la napa fini, se le retour ver Allah. Se nou pe kit later pou nou retourn dan axirat, pou nou retourn dan lodela, enn lot lavi, kot nou pou et informe de nou bann aksion. Nou pou et informe de nou bann aksion. Pou inform nou de seki nou ti pe fer lor later pandan nou vivan. Vwala kifer lamor bizin inportan pou nou, parski kifer, ser frer e ser ser, parski pou nou bann mizilman, nou napena konsepsion ki kan nou pe mor, tou pe fini lamem. Non, okontrer, se vre lavi ki pe debite. Se larealite de seki nou ti amenn iman. Parda axirat pe leve depi lor nou lizie. Tou seki nou ti pe tande, nou ti amenn iman, aster nou pe koumans trouv li. Ou ti zis tann dir malakal mawt, malakal mawt, malakal mawt. Petet ena dimoun, a tel pwin seytan inn zwe avek zot, ziska zot badine avek malakal mawt aster. Zot pran plezir avek malakal mawt. Naoudhu billah. Enn fwa ki lamor inn prezante realite, seki to ti finn tande, parda pe anleve depi lor to lizie, to pou temwagn sa bann verite la, ser frer e ser ser. Kifer nou bizin gagn per? O moman ki nou lamor pe vini, nou kone nou ena pou mor, nou pa per pou mor, me ki nou bizin per? Nou bizin per dan ki leta ki nou pou mor. Dan ki leta nou pou mor? Kouma nou pou mor? Sa ki bizin pli intrig nou. Pou mor, nou ena pou mor, nou pa sipoze per lamor. Ou per ou pa per, ou ena pou mor. Ou per ou pa per, ou ena pou mor. Ou pare ou pa pare, ou ena pou mor. Me kouma nou pou mor? Kifer, ser frer e ser ser? Dan leta ki lamor vinn zwenn nou, se dan sa leta lamem ki nou pou et resisite. Se dan sa leta lamem ki pou relev nou le zour di Qiyama. Dan leta ki nou finn mor. Tann li bien, ser frer e ser ser. Si lamor pe vinn zwenn avek nou, dan sa moman ki nou pe mor la, nou dan enn aksion kelkonk, nou dan enn leta kelkonk, Si nou dan enn leta de soumision, nou dan enn leta ki nou pe soumet a Allah, nou dan enn bon aksion, nou pou leve le zour di Qiyama dan sa bon aksion la, dan sa leta de soumision la. Me si dan sa moman la nou ti dan haram, si dan sa moman la nou ti dan haram, nou ti dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer e ser ser, nou pou leve kot Allah subhanahu wa ta'ala dan leta de dezobeisans, dan sa move aksion la. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "يبعث كل عبد على ما مات عليه." Sak esklav, li pou et resisite le zour di Qiyama, lor seki li finn mor, dan leta ki li finn mor. Ser frer e ser ser, o twa zenn garson, o twa zenn fi, nou pe gagn lokazion pou dir twa, vwala kifer nou konsiantiz twa konsernan to labiyman, konsernan to kwafir, konsernan to frekantasion, konsernan bann plas kot to pe ale. Mem to pe kasiet ninport kisannla, to pe kasiet to mama, to pe kasiet to papa, to pe kasiet dimoun dan lasosiete. Me kasiet ninport kisannla, si dan sa moman ki to'nn kasiet e to dan haram, sa pa pou anpes lamor vinn zwenn twa. O twa zenn fi mizilmann, eski to pa per ki lamor vinn zwenn twa e ki to lekor pa bien kouver kouma Allah subhanahu wa ta'ala ti ordonn twa? O twa zom mousalmann, o twa madam mousalmann, eski to pa per o moman ki to pe komet pese, lamor vinn zwenn twa? Allah pou lev twa le zour di Qiyama dan sa aksion, dan sa move aksion ki to finn mor lor la la. Dan sa move moman, to ti devan to televizion, to ti pe admir haram. Le zour di Qiyama, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "وإنما الأعمال بخواتيمها." An verite, bann aksion, zot dapre seki enn personn li pou mor lor la. Bann aksion, zot dapre seki enn dimoun li pou mor lor la. Vedir enn dimoun, seki li pe mor lor la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ziz li lor sa aksion la. E li pou relev li le zour di Qiyama lor sa aksion la. Dan lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn sahabi ti gagn lasans pou li zwenn lamor dan leta ihram. E alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam ti dir li, ti dir konsernan li, "لا تخمروا رأسه ولا وجهه، فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا." Enn sahabi ki ti rant dan leta ihram pou li akonplir Umra oubien Hajj, e finn arive, Allah, qaddar Allah, dan sa leta la, li finn trouv lamor. Alor le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek bann konpagnon ki pe okip so mayet, pa kouver ni so latet e ni so figir, parski le zour di Qiyama, Allah pou resisit li dan enn leta ki li pe resit talbiya. Li mor dan sa leta la. Allah pou lev li le zour di Qiyama e li pe resit talbiya. Ser frer, ser ser, alor, Allah subhanahu wa ta'ala, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala boukou dua. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li akord nou enn bon lamor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Ki li gid nou ver le drwa semin. Ki li gid nou ver bon aksion. Koumsa, par permision Allah, nou kone o moman ki lamor pe zwenn nou. E ki nou pa kone kot li ete, dan ki moman li ete. Me o moman ki nou pe viv, o moman ki nou dan bon aksion, nou dan enn bon leta, leta dobeisans, nou labiyman korek, nou kwafir korek, nou pa pe imit koufar dan nou labiyman oubien dan nou kwafir, kom lamor pe zwenn nou, e nou kone nou pe mor kom enn serviter obeisan a Allah. Nou demann boukou dua avek Allah, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer de sa bann rapel la, bann rapel profitab pou nou tou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou pou nou bann pese, pou nou bann erer, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann dua, li aksepte nou bann istighfar, li aksepte nou bann tawba, ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann bon aksion, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, atraver sa bann bon aksion la, Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa bala la depi nou. Allah subhanahu wa ta'ala anlev sa bann moman difisil la depi nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ti zefor e li rekonpans nou par le meyer de seki finn reste dan nou lavi. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Nou inform nou bann frer e nou bann ser ki dorenavan, apartir demin, inshallah, nou leson li pou koumans 15 minit pli avan, vedir 7 er mwin 15, inshallah, olie de 7 er. Alor, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot. جزاكم الله خيرا. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.